Сайынын иһийэн турбут уһуйаан дьиэтэ оҕо чугдаар саҥатынан туола түстэ. Саастарынан аттаран түөрт бөлөх күннээҕи дьарыктара бэрт сэргэхтик ааһаллар. Нэһилиэнньэ оҕону хабааһынын барытын 100% хаптым диэххэ наада. Холобур, уһэтти халлааҕы төрүөх оҕолортон миэхэ билигин аҕыһуон бырыһыаннара уже кэллилэр. Уһэтти хала холобур биирдэрин икки ааспыттара диэтим дити. Онтон өссө саҥа дьыл кэнниттэн эмиэ кэлиэхтэрэ. 16 халлааҕылар барыларын хабан олоробут. Оҕо сахалыы тыыны кыра сааһыттан этигэр-хааныгар иҥэриннэҕинэ, саха уус-уран айымньытыгар сыһыннаҕына, толкуйдуура кэҥиир, саҥарар да сайдар диэн фольклорга туспа бириэмэ бэриллэр. Көннөрү күннээҕи тылларыгар хахалыы тылы умнан эрэллэр диэххэ сөп. Ону биһиги хахалыы тыллары үөрэтэҕин уонна оннуккун быһааран биэриэххэ наада. Элбэхтэ быһаарыахха наада. Туох тылын тоҕо маннык этиллэрин диэн. Маны сэргэ Радуга республиканский проект чэрчитинэн үс араас тылынан көҥүллүк саҥарарга оҕолор дьоҕус моторикаларын сайыннаран уруһуйга уонна иискэ эбии дьарыктар бараллар. Winter Winter is white. Autumn Autumn is yellow. Уһуйаан дьиэтэ бэйэтигэр сөптөөх киэҥ көҥү учаастактаах буолан, сайынын тэрилтэ үлэһиттэрин эмтиэлээх оҕуруот аһын үүннэрэллэр. Бу бааһынабыт быйыл олортохпут дии. Бу бааһынабын эһиил маннык өссө олордуох улаатыннаран биэриэхтээхпит. Очоҕуна эбии укроп, лук, редискэ, сельдерей олордорго баҕарабын өссө даҕаны. Күн бүгүн оҕо тэрилтэтигэр 80 оҕо сылдьар. Манна Кэнтик нэһилиэгин оҕолоро балтараа саастарыттан бара хабыллан, өссө биир улуус кииниттэн эмиэ бааллар. Кэлэр сылларга оҕо саанын сүүскэ диэри элбэтэр былааннаахтар. Goodbye. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.